Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ 19-ı, salı künü. Rusiye ücretli askerleri tarafından 14 tarik. Çoqusına ukrain arbiyleri ateş ile cevap berdi. Bu ATO zonasından soñki haberler. Ağır toplarnı cenkeverler qullanmadı. Granata atıcı, büyük kalibrli pulemötlardan ve hafif silâdan ateş açqan ediler. Donetsk sıñırında ise mina atıcılarnı qullandılar. Bir atışnıñ neticesinde Verhnetroitskaya yanında eki ukrain arbiyi yaralandı. Avdiyivkadan 20 kilometr uzaqlığında yerleşken qasabadır. Cebede eñ kergin rayon olıp sayıla, deyler ştabta. Real vaqıt rejiminde etilgen areketler Rapid Trident 2017 halqara arbiy talimleriniñ faal basamağı başlandı. Bütün etilgen areketler taqlit modelleme merkezi operatorlarınıñ monitorlarında akis etile. Çetel musafirlerini öz irişimleri ile tecribeli ukrain arbiyleri ve arbiy programmacılar ayrette qaldıra edi. Arbiylerni idare etüv Delta kompyuter sisteması tek NATO analoglarına teñ kelmeydi. Qoruv parametrleri ve idare qolaylığı boyunca çoqusından bir adım ögdedir. Hatırlatam, Rapid Trident 2017 halqara talimlerinde Lviv vilâyetinde Ukraina ve 15 şerik memleketten 2,5 biñden ziyade arbiy iştirak ete. Talimler sentâbrniñ 11-inde başlandı ve 23-ine qadar sürecek. Yevroobligatsiyalardan aqça devlet bücetine ketecek. Bunı Ukraina Maliye nazirligi bildire. Qayd etilgeni kibi, qararnen milliard 300 million dollar aqqında söz kete. Bunıñ ile nazirlikte deyler ki, Standard Poor's ve Fitch kibi agentlikler tarafından yañı çıqışqa eñ azından minus ile reytingi berilecek. Beklenilgeni kibi, para Ukrainağa sentâbrniñ 25-inde kelecek. Ukraina içün silâ. Amerika Senatı Kiyevge havfsızlıq ve mudafaa meselelerinde yardım etmege ve yarım milliard dollarnı ayırmağa qarar berdi. Bunıñ aqqında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Amerika Qoşma Ştatlarına ziyareti vaqtında bildirdi. Onıñ sözlerine köre, ilk sefer Qanun çıqarıcı seviyede memleketke mudafaa vastalarını ayırmağa teklif etile. Şu sırada radiolokatsiyaları, yalı qarovlarnıñ gemileri ve ava mudafaa sistemalarını. Bunıñ ile Senatta qabul etilgen qanun ukrain arbiylerine Amerika Qoşma Ştatlarında reabilitatsiyadan keçmege musaade ete. Bundan da ğayrı, Poroşenko qayd etkeni kibi, mudafaa silâlandıruvınıñ berilmesi aqqında qarar Rusiye silâsınıñ fiyatını köterir. Siyasiy mabüslerni azat etmek, istilânı toqtatmaq ve Qırımdan ketmek, bu şiarlar ile Moskvada rus faalleri aktsiyanı keçirdi. Olar qırımtatarlarğa qol tuttı ve aynı sırada Meclis yetekçilerinden biri olğan Ahtem Çiygoznıñ Ukrainağa teslim etilmesini talap ettiler. Çiygoznı işğalci akimiyet qanunsız sürette sekiz yıllıq apis cezasına maküm etti. Prigovor был vınesen. Üküm Ukraina territoriyasında Qırımnıñ qanunsız işğaline qarşı aktsiyanı keçirgen Ukraina vatandaşına çıqarıldı. Ükümni ise Qırım işğalcileri çıqardı. Ukraina vatandaşınıñ Ukrainağa teslim etilmesini talap etemiz. Eger de bir de bir şeyni yañlış etken olsa, onı ukrain qanunları boyunca maküm etsinler, em de işğalci rejimniñ mabüsleri olğan diger vatandaşlarnıñ da teslim etilmesini talap etemiz. Karib havuzı devletlerine yaqınlaşqan Mariya qasırğası telükeniñ azamiy seviyesine yetti. Qasırğa ortasında yel süratı saatte 260 kilometrni teşkil etti. Dominik Cumhuriyetine zarar ketirildi. Qasırğa memleket baş naziriniñ iqametgâında damını qopardı. Bunıñ aqqında o Feysbukta yazdı. Qayd etkeni kibi, evini suv bastı. Endi qasırğa eki afta evelsi Irma qasırğasından zarar körgen Karib adalarına taba kötecek tsiklonnı Puerto-Riko qarşılamağa azırlana. Anda endi fevqulâde vaziyet ilân etildi. Qurtarılğan ayatlar içün Viktoriya lageriniñ tutaşqan korpusından balalarnı çıqarğan eki ösmürni medallernen taqdirleycekler, dedi Odessa vilâyet memuriyetiniñ başı Maksim Stepanov. 13 yaşında Maksim Tihonçuk yanıp tutaşqan odadan 15 balanı çıqardı. Özü eki elniñ yanıqlarını qazandı. 16 yaşında Yekaterina Noy sekiz balanı qurtardı. Hastahanege kelgende. Özü esini coydı, ayaqları ve nefes yolları yandı. Hatırlatam, Odessa sentâbrniñ on altısına keçer gecesi Viktoriya bala lagerinde ağaçtan yasalğan bina yanıp tutaştı. Üç bala elâk oldı. Yanğın havfsızlığı talaplarınıñ bozuluvı maddesi boyunca cinaiy iş açıldı. Lagerniñ müdiri ve kommunal müessisesiniñ daa bir hadimini şekleyler. Mahkeme olarğa eki aylıq tevqif cezasını çıqardı. Buhrannı tafsilâtlı şekilde ögrenmek ve bütün delillerni diñlemek, Myanma devlet keñeşçisi de-fakto ükümeti reberi Aun San Su Ci ilk sefer rohinca qaçaq musulmanları ile bağlı vaziyetni izaatladı. Qayd etkeni kibi, halqara toplulıq memleketniñ akimiyeti tarafından vaziyetni al etmek içün yapılğan areketler aqqında haberdar olmalı. Hatırlatam, Myanmada yaşağan rohinca musulmanları aqlarınıñ bozuluvı aqqında bildire. Olarğa vatandaşlıq bile berilmey. Avgustnıñ soñunda nizam qoruyıcılarğa qarşı etilgen bir sıra ücüm neticesinde musulman ealisi yaşağan Rakhan ştatına arbiyler yollanıldı. Bundan soñ rohinca musulmanları qavmiy temizlevler aqqında bildirmege başladı. Qararnen 410 biñ insan qomşu Bangladeşke qaçtı. Aun San Su Cini buhranğa cevabını olmağanı içün defalarca tenqit ettiler. We condemn all human rights violations and unlawful violence. Biz em insan aqlarınıñ bozuluvını, em yalan qanunsız ğaymetlerni takbih etemiz. Biz barışıqnıñ tiklenmesi, stabillik ve memleket boyunca aq üstünliginiñ tarafdarlarımız. Sentâbrniñ beşinden ne silâlı çatışma, ne temizlev ola, amma episi bir musulmanlarnıñ sıñırdan Bangladeşke qaçqanı sebebinden qasevet çekemiz. Bunıñ sebebini bilmege isteymiz. Şunıñ içün em qaçqanlarnı, em qalğanlarnı diñlemege ister edik. Ukrainada qızdıruv mevsimi problemsiz keçecek. İç bir telüke yoq. Yerastı yedeklerde gaz miqdarı on beş milliard kubdan ziyadedir. Bu bıltır olğanından 20 fayızğa artqan köstergiçtir. Yaqarlıq çıqarıla. Bunı Ukraina energetika ve kömür sanayısı naziriniñ keñeşçisi Maksim Belâvskiy UATV telekanalına bildirdi. Ve qayd etkeni kibi, şimdilik yedeklerniñ yarısı toldurılğan. Bir kün içinde Ukraina 54 million kubdan ziyade gaznı pompalay. Нашим потребителям Bizim ukrain istimalcı ve Avropa istimalcılarına qorqmağa acet yoq. GTS stabil şekilde çalışa. 8 ay içinde Avropa içün gaznıñ qararnen 62 milliard kubometrni naqil ettik. Bu ise keçken sene olğanından 10% artqan köstergiçtir. Seminar, lektsiya, master-klass, workshop, munaqaşa klubları. Böyle sürette Qırım Young qırımtatar yaşlar parlamentiniñ teşkil etilmesiniñ birinci basamağı keçecek. Maqsadı, işğal etilgen yarımadada ve Ukraina qıtasında yaşağan gençler arasında dialognı qurmaqtan ibarettir. Teşkilât erkânına qırımtatar faalleri kirecek. Olar öz faaliyetiniñ esas yönelişlerini belgileycek. Birinci basamağı Lvivde Almaniya Tış işler nazirliginiñ destegi ile oktâbrniñ birinci, sekizinci künleri arasında keçecek. Spikerlerni celp etecekmiz, yaşlar ile çalışacaq soylarnı, gençlerge nasıldır bir meselelerniñ al etilmesine ve faal areketlerniñ yapılmasına siltem berecek şahıslarnı. Ekinciden, afta devamında yaşlar öz teşkilâtınıñ esas ümdelerini belgiler. Наша мета сьогодні Maqsadımız tek Qırım vaqiaları aqqında halqara toplulıqqa ve mında Ukrainada tarif etmek degil de, aynı sırada birleştirici temelni qurmaqtan ibarettir. Yani işğal etilgen Qırım ile bağnı coymamaq içün şaraitlerni yaratmaq. Ve ilk nevbette bu bağ anda yaşağan insanlar yardımı ile olmalı. İmkânsız bir şey yoq. Belli spiker Nik Vuyçiçniñ Kiyevdeki çıqışınıñ şiarıdır. El ve ayaqlarsız dünyağa keldi. Ösmür olğanda öz-özüni öldürmege istey edi. Amma birazdan özüni olğanı kibi menimsemege ögrendi. Saip olğan şeyleri içün minnetdar olmağa ve ögge ıntılmağa ögrendi. O filmlerde çıqarıla, kitaplar yaza. Öz misalesinde imkânları sıñırlı olğan insanlarğa ayat manasını tapmağa yardım ete. Kiyevde Vuyçiç üçünci kere çıqışta bulundı. Kreşçatikte açıq kök altında on biñlerce insannı topladı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!